Solchahte bung 10. Peter le Cornelius. Chang 1. Caesarea a mi khat Cornelius atiu aumin, Italia loi atiu sepai jalamkai ahin. Chang 2. Pathen ngaisah tah le a insung mi jouse toh Pathen gingtah ahin, miho thilpeh tamtah pe jia ahin, Pathen henga jong tao jing jia ahi. Chang 2. Nikhat ama chun kolbunoi hon phat donin, akhang mangin kichen tah in Pathen vantil khat ahenga hunga, Cornelius, ahung ti amui. Chang 4. Chuin aman ama chu ave aven akichan, Ipi ham Pakai? ati. Chuin ama chun ajah a, Nataona ho le nami thilpeh ho chu geldoh jing dingin Pathen anga alhung tou tai. Chang 5. Chule tun nangma Joppa a mi solin lang, Simon amin chom Peter asah u chu gakousah in. Chang 6. Ama twikhanglen panga Simon atiu savun sem mi khat ina alhunge, ati. Chang 7. Chuin ajah a thusei vantil chu achedoh phatnin, a insung lhacha ho lah a mi ni le ajanle a pang jing ho lah a Pathen ngaisah tah sepai khat akouvin. Chang 8. Thu jouse chu abonchan ajah uva aseisoh keijin, Joppa a chun asoltan ahi. Chang 9. Ajingin amaho ache ache uva, khopi chu alhun ding konu khokeng ageijin, Peter chu atao dingin sunkim don tah hin in chunga akaltouvin. Chang 10. Chuin agilkel tan ahile, an aneh nom tan, ahinlah aneh ding agotpeh laitah un, agaochangin. 11. Chuin van akihona bom khat ponlheh lentah banga aning lia tola ahung kikhailhah amun. 12. Asunga chun akeng li sa namkim le tola va ganhing chule chunga leng, lengvacha namkim aumin. 13. Chuin ahenga o khat ahung gingin, Thouvin Peter, kithan lang nen, ati. 14. Ahivangin Peter in, Chuti ponte Pakai, ajeh chu keiman ahimatih chanin thilboh le athenglou kanekhapoi, ati. 15. Chuin aniveina in o khat aja kit in, Pathen in asuhthengsa chu nangman aboh tihih in, ati. 16. Chuin hitichun thumvei ahung umin, bom chu vana akikhaidoh tou kit tan ahi. 17. Chuin Peter in agaochanna amu chu itina ahidem tia alunggim pettah chun, Veuvin, Cornelius mi solho chun Simon in ahin holun, kelkot phunga adingun. 18. Akouvun, Simon amin chom Peter chu hikoma chu lhungam, tin adongui. 19. Chuin Peter in agaochanna amu chu angaito pettah in, Lhagaovin ajah a, Ven, mi thumin nahole. 20. Ahin, thouvin lang kumlha suh in, lungsah ih louhelin, amaho khu toh lhonin, ijeh inem itile amaho khu keima sol ahiuve, ati. 21. Chuin Peter miho henga chun akumlha suh in, Veuvin, nahol u chu keima hi kahi, ibola hunga nahiuvem, ati. 22. Chuin amahon, Michondih tah Pathen ging Juda vaipin aseiphat, Cornelius sepai jalamkai khat nangma hung kousah a, a-inna nathusei ngai dingin Pathen a konin vantil theng khat in ahilin ahi, atiuve. 23. Chuin aman amaho chu akoulut in alhunsah tai. Chuin ajingin ama akipatdoh, akipat paijin amaho chutoh alhondoh in, chule Joppa a konin sopiho koikoi hamin alhonpiuvin ahi. 24. Chuin ajingin Caesarea a alut tauve. Chuin Cornelius chun a-inkoho le ajol agol chengse ana koukhomin, amaho chu ana nga jingun ahi. 25. Chuin ahiti Peter agalut le Cornelius in agalamton akengphang bula abohkhup in chibai aboh tai. 26. Ahivangin Peter in akaithouvin, Dingdoh in, keima mihem kahi bou hi, ati. 27. Chuin ama chutoh ahoulim limin agalut le mi tamtah kikhom agamun. 28. Chuin ajah uva chun, Juda min jatdang mi khat akitimat pia, chule ahenga ache chu dan ngai ahilou chu nangma hon naheuve. Ahin kei hi mi koima aboh le athenglou kati louna dinga Pathen in eivetsah ahitai. 29. Hijeh a chu keima jong thuphalou hela eikou nahin sol kahung jeng ahi, ati. 30. Chuin Cornelius in, ni li ahitai, tuphat gei hin ka insunga kolbunoi honphat dona kataole ven, kahenga ponbang kisil mi khat ahung dingin. 31. Chuin Cornelius, nataona ho kisanga ahitai, chule namithilpeh ho jong Pathen mitmua geldoh jinga kineiya ahitai. 32. Hijeh chun Joppa a mi solin lang, Simon amin chom Peter asah u chu gakousah in, ama twikhanglen panga savun sem Simon ina alhunge eiti. 33. Hiche jeh a chu nakou kahin solpai jeng ahin, tun nangma nahungin apha lheh jenge. Hijeh chun tun Pakaiyin nangma thu napeh ho chengse chu ngai dingin Pathen mitmua kabonchauva hikoma kikhoma kahiuve, ati. Cornelius insunga Peter in thu asei. 34. Chuin Peter akamkan, tahbeh mongin Pathen in mi detkhan aneipoi ti kahei. 35. Ahin namtin lah jousea mi koi hijongle ama ginga chule chondih bola chu ama dinga lah thei ahi. 36. Aman Israel chate henga thu ahin thotnin, Jesu Christa kamin chamna, lungmonna, kipana thupha ahil lhangle, ama chu mi jouse Pakai ahi. 37. John in alhangsap le baptize chan nungin Galilee a kipanin Judea gam pumpia achalsoh tan ahi. Hiche thu hi nanghon naheuve. 38. Hichu hiti hi ahi, Pathen in Nazareth Jesu chu Lhagao Theng le loupina a thao anu ahin, ama muntina avah le avah len, thilpha abol len, Satan bolgenthei hesoh ho abonchan aboldamin ahi. Hichu Pathen in aumpi jeh ahi. 39. Chule Juda ho khotin le Jerusalem a abol, athilbol jouse hetoh keiho kahiuve. Ama chu thinga akhaiyun athat tauve. 40. Ama chu Pathen in ani thum nin akaithouvin akiphondoh sah tai. 41. Mi jouse heng hilouvin, amasanga Pathen in alhendoh, athodoh nunga, amatoh nekhom a donkhom ahettoh keiho heng ahibouve. 42. Chuin ahing le athi thutanna Pathen in atun ama hi ahi, ti thu miho hil le ahetsah dingin thu eipeuvin. 43. Ama min vanga ama tahsan chan chu achonset suhbeiya um ding ahi, tia ama thudol chu themgao ho jousen ahettoh sah sohkeiyu ahi, ati. Chidang namdangte Lhagao Theng chan. 44. Chuin Peter in thu chucheng asei pettah chun athuja ho jouse chunga chun Lhagao Theng ahung chutan ahi. 45. Chuin cheptan ho lah a atahsan ho Peter hinlhonpi chengse chun Lhagao Theng kipe chu chidang namdang ho chunga jong akibuhlhah jeh chun adatmo lheh jengui. 46. Ijeh inem itile pao chom choma thu aseiyuva Pathen avahchoiyu chu ajauvin ahi. 47. Chutah in Peter in, eiho banga Lhagao Theng changa hiteho baptize chanlouna dinga twikham theiya koi um am, ati. 48. Chuin aman Jesu Christa mina baptize chang dingin amaho chu thu apetai. Chuin ni ijat ham ni chong dingin alho tauve. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.